602 enggak ya? 602 sendiri dia.
Gara-gara itu serius balik dari sini langsung mandi gua mau kesini gua makanya kesel gua malas banget naik kompor gua capek.
Shalom, horas kita damang dainang selamat Natal Madita Salunda. Allah mulia terima prosesi ibadah Natal sederion. Jonjong mahita salutna.
Kuria ni Tuhata ganup di bulan Desember marlas ni roha dohita mamestahon ari hatutubu ni Tuhata Yesus naro tu portibion. Asi dohot holong ni rohana naso terdudui patupa hanguluan tu ganup akka berdosa marhite pakokoponna. Jakum maiwana gabisi palua di bagasan golum. Tapuji jalata sobba maibana dada holat di pesta Natalon alai saliling golutta. Hamu dongan saha porseaon sedarion sudedo halak Kristen mamestahon ari hatutubu ni Tuhan Yesus di sardok portibion. Natal ima mamestahon ulaun ni dewata naro manopot hita perdusa di portibion. Atong las marohatta majakon haroro ni Yesus si paluai. Laos di bagasan las ni roha. Jong dohami dison sudia keperhaladu ni huriatta pasahaton. Ya. Selamat hari Natal madihamu. Asini rohani debata ama doho anakna Yesus Kristus doho todi porbadia mangaramoti hita saluhutna. Songot tada lasni rohatta mamestahon hatutubu ni Yesus si peluai masih jalangan mahita doho na dilabukta laos pasahaton selamat Natal. Di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata marsaur dohot Yesus naing tubui asatung sikop las ni rohata marede mahita sairoma hamuna. Saya
hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia. Amen. Edehon hamuma sada ede nai baru di Jehovah. Edehon ma Jehovah ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamuleon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka na binahen nai. Marsoba mahamu tu Jehovah marpakhean na marhadohoan akka hitirma hamu maradopon ibana. Ale isi ni sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami. Na tubuh di huta Bethlehem, sai pinuji ma guarmu nabadiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu ho do hami sian haholomon. Tu hati uron jala di padomu ho do hami. Naholang hian sian ho, gabe saor muse dohot ho. Gok hahalas ni roha dohami alani i. Sai jaloma hamaleton ni rohanami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Tapuji tuata mare dehuria ita. Tatangihon ma patik ni debata ima na tersurat di Yohanes bidusada ayat 14. Gabe daging ma hatai jala maringanan di tonga-tonga ni hita jolmaon. Jadi huidahami ma hasangapon nai ma hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asin ni roha dohot hasitongan. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Tapuji tuata mare dehuria hita. Jai
Ratopotima dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan parasiroha na sumurung nungaro ho tu portibion manopot hami madongani hami disude ngolunami alai sai olo dope ganggu hami di pondonganim tuju huadopi hami ragam hamolon dohot parukilon. Portibion laho makoko pami patuduhon tiruon tuhami asarade hami mangurupi akana patut urupan alai sai olo do tartutup rohanami manarihon akana gale dohot na metmet. Tuhan Yesus Kristus Sai sungguh lima rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asa tarpangarehon hami, pakokopon mi dingolunami, jalalam patar ma dihami, nai sai toktong didongani ho hami, manang ahape namasa dingolunami. Tangihon ma hami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ai songonod do holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji tuata mari dihuriahita. Hatani debata turbuk epistel di pesta Natalon imana tarsurat di pesalmen sia puluh pitu mamuka ayat sada satro di ayat 12 tajahama marsikat soring. Jahova do raja marolop-olop matanaon marlas ni roha ma pulo-pulo akanalani. Api mardalan di jolona
mangakon akka alona humaliang. Malalado akadolok songon patis maradopon bohi ni Jehovah. Maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ikon tarurak sogot sude akka sisoba aji-ajian. Akana papuji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsoba tu ibana dosude akka debata sileban. Ai hodo ale Jehovah na tumipul tumombom sadok tanoon tumipul situtu doho sian nasa debata sileban. Sabur do hati uron ni partigor jalalas ni roha di akana ujur marroha. Ima sahatna martua do akana tumangion hata ni debata jala nau peoksa. Amin. Tapuji tuata mare de huria hita. Porsiatai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata iyo ama perguna suatusan naku mempalani dotano au porsia di Kristus anak di debata Yehova Nazaret iman di nuhun di Samaria nagabi-gabi siento di Propadia Andorra suabuhan hidup kata na tumawag na bebin di pangumuman ni Slavis na mga tagapaja beriban na lihawin na sila na tuwag pagmatulong ni Tahan na mula pangulo yan katulungan na manayin surugo laulo siyang na ibata Jehovah ang manayin karugo na suatusani isinay na may mga surugo tanahon mangungihan na mangulo at manay au porsia sunggul-sunggul dihita manginang Natal Paduahon di Patupa di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024. Ibadah bahasa Batak masuk pukul 10 siang pukul WIB Sabtu pukul 20 sada WIB. Nah berikutnya musik Pulau Nabadia khusus lansia di hari Jumat 27 Desember 2024 di Patupa Huriata do Pulau Nabadia
khusus tu lansia ni Huriata masuk pukul 10 WIB di sosohon ma tu lansia ni Huriata asa madohoti ulawani. Tapuji matuata mari di Huria hita laos tapapungu ma pelean sada A dot sada B. Jesús,
Dame ni debata na sumurung sian saluhud na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal ma dihita salukna. Berita nauli nagabi jamita di pesta perjulu hatutubuni Tuhata Yesus Kristus. Dienedo sian natar surat di Hebersada mamuka sian ayat 5 sah rudi ayat 12. Takasma tapai hutihut songonomma tarsurat disi. Aitu suru-suru dia ma headi dok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang au do gabi amana jalaibana gabi anakku alai dinanaing tu gihonon na muse tu portibion ibana na perjulu tubui disima didok ikom marsinggak tujuluna sudi aka suru-suruan ni debata. Didok donian taringot tu aka suru-suruan ni. Iba nama bain alugu suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladuna. Alai taringot tu anahi didok-dok. Rudi saliling-liling na do habang sami ali debata tukot hati gorado tukot harajaumi dihaholongi hodo hati gorang jala dihagigi hokodo hajahaton alani ido dimiyakod debata miyak halaras ni roha tuho ali debata sumurung asa tuaka dongammi dungi ho ali Tuhan paujak ko tanood dimulanai jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani mago doak kai muse alai toktong domian anggoho lau buruk dui saluhutna songonulos songon sape-sape balunom muisudi gabe mubama alai yang goho laos tong doho dang masohot aka tanomi ido yang go sahatna Huria nahina holongan ni Tuhata marulupulup marlas ni roha duhita apala di pesta Natal na perjuloon na makilalahon pabuadak kasuhatak kita holong ni debata dingulutta ay pola do anak na nasasadai di lehon asaw ng mago ganup na porsea diban alai asa hanguluan na saliling nililing na majabarta nauk pinaluan jalan mulu sudi halak Kristen di sardok portibiom mames tahun arina belgaon laos manugunugu hita doi saluhutna buhado hita di perdalanan ningguluton toktong makajongjok kon ibana ganupari ganup tiki pabuwa ibana do si palua hita nuaing nagabi suku-suku di hita tagamod do pe ulo munggil hapor siauta muluroak kahamaolon di perdalanan ningguluon ala memang sia tiki tu tiki sianda jolo sahak rodio bason na dua pangalahui say jupang do adong do na hot marsi hohot di hapor siaon na manak sungud dia pinamasa
dangulu meninggal ho Jesus si peluai. Alai saya dong do, ala nama biar tu asup ni portibion, gabi merbalik kapur siaonna ditinggal hon Jesus si peluai. Di tahun 1944 adong do sada berita di gereja Bengkawang Sanggau Kalimantan Barat. Takwo to marang nadok siak kita maboto berite. Ditiki adong kegiatan ni Naboso Bulung, Laos adong rapot ni Perheledo. Topuma adong ro pangguturi ono palak jala diasupi mah sudi col maredisi masih buah budilla dunasida alani di napaturtar suara ni budili biar masudi akan di sini adong main bermudahan adong manangna bertemu itu dia alai adong ma 5 halak situa dohot sada anak boru na tinggal di bereng pangguturion alani manigor disonggahi mana sida jala dipamasuk ma tubilu perhubasan. Rodo pangguturion madok ala dibereng gaberi Tuhan Yesus di si baturun ninna. Ipaksa mana sida baturut to gaberi Tuhan Yesus si baru didok pangguturion mamuse madok. Rota kehamu ninna. Tijuri hamu ninna. Ala ni biar nasida adong do nasida nama dijuri gaberi Tuhan Yesus si. Jala didok muse nani inum munai muse hotu sini lembebir mana sida. Jadi akasit tuan limon ala ni biarna diulahud ala ni sahak ma tu anak borwe. Jadi duk sahak tu anak borwe didok danguluau mangarotahi gaber itu hakim. Aibana do si peluau nina. Marang buhape di bae manonggahi tung nasulu na merbajui manijuri gabber Tuhan Yesus. Gabi di boto pangguturiom marupani hasatiaonna alai na munggil hapor siaon nai ditebahi malas mate di bagasan ubasi babigi mamereng nama sai itor pingsama anak borui. Alai duksa dari bana nunga dipataru ibana tu bagas ni natorasna. Alai na di manari mate do ditembak. Ima na masa di tahun 1944. Namar lapatan di sude partikian buido masa songoni. Alani buhado hita makajongjok ko kapor siauta babua dangadong benabui manirak kita si Jesus si peluai. Alana di tahun 90 pape masa do naujor butsiani. Taboto di sido puncak ni penganiaya tu akasi utok Kristus. Gudang duna sida na dililei gudang na di sida di tutung mangulu. Jala ditiki sahak ma tikina tu si Polikarpus dakuboto mang nasudi hita ya mabigi beritaon si Polikarpuson ima uskup ni Simirna di hati hai panguhum ni Rom mangugapi dohot aneror ibana asa ditinggal ho Jesus asa itu dalhon hapor siaonna jala dipasti do molo ditinggal ho Jesus dakkahwon na ibana ala yahama alus ni si Polikarpus di hati hai didiki marumur 26 tahun ma ibana didok ibana ma 26 tahun ma au dipermudu-mudu dilinggomi Yesus si pelua awi tunggu ama bainokku mangalea ibana
Jadi manang buhape di bahen dangulu ibana morot sian hapur syaon. Ujungna ditutung do ibana mengulu di hati hai. Alai hot do hapur syaon. Mulu hudok ilustrasi da duai pabua songoni do toktong adupan ni halak Kristen di perjalanan minggu dua. Jalanak kita ada pungudi son diuji nang hapor syauta. Mulu nunga di loas debata hita lubi marono puluh heli merayakan Natal adong nauk 70 heli jala adong na lubi siani dohot na 10 tahun dope naung merayahon ulang tahun ni Yesus si paluai. Tagamun ahado nalohot di bagasan rohata. Hot dohita makaposi makapursia ibana. Pabuai ibana do si palua si panguluhita. Mulu kesaksian ni si Polikarpus dakingani tukso tarsuada hudibana do Yesus naung marmahaning uluna 26 tahun nama dongani ibana marhubes dia rupan di Tuhani jala dido ibana tung ala ni sangobas ma ala ni nahacitomma suada hunok ku Yesus ninna saha rodi ujung ninguluku ikon ibana du tiopokku ninna huria nahina holongan ni Tuhatta di pesta bulunon ditorusi hata di debatado hita pasikopon hapur siaota pabua Yesus nata pesta honi ido si palua portibion ido si palua ngoluta jala laos di bagasa pesta sederiomma naeng uhir turohata jala takas pada dauta di Yesus nata pestahon di bagasan sadarion. Molo di bagasan turpuk jami tao di pabua do hasisitong ni Yesus si paluai pabua danga dong tudusan. Molo di dok hola Yesus do nadi guari anak ni debata. Molo di dok naking biaya perjului tuk tu suruh-suruh dia madidok anakku doho nak tu suruh-suruhan dang adok kya didok debatai alai hola tu Yesus si paluai do didok anakku doho sederiod doho hutubuhon ima pahoton nang hapor syauta di pesta sederion pabua Yesus nata pestahon di bagasa tikion ima anak sasadani debata jala hola tibana do didok anakku doho sadariod doho hutubuhon alai rodo akkana malo ni portibiom mengolahi bahasai mulu saksi Jehuba dak boto mang nahya dia dupihamu mulu nasida madok anggo Yesus na tapestaho sederion Yesus si peluai na tinop paduinin ima pengakuan dasida dang na anak ni debata dang dihaposi dasida Yesus na tahaposi adorak sujak bobe portibion nunga adong libana nama dok kekekalan sampai kekekalan ido ibana Yesus si palua hitai jala di dok jami taod do pabua marsinggak tujolo ni Yesus do sude suruh-suruhan ni debata jala hot do habang sana rudi saliling nililing ima jaminan na pasti na nilehon di debata di pestata sadariom marhiti jami taon asa unang adong benang bosada siak kita ragu tu Yesus si palua nama kokop hitai mulutuk pero akka hamaolon parsorion di perdalanan ni golutau
Sojolma biasa hita, pasti do mengadupi gelombang hidup, pasti do mengadupi ragam-ragam ni namasa di perjalanan minggu dua. Bui do tadupi sahid nama caililing, manak piga hali peritangnya ko pedita perhalado ruas ni huria alai dang jupang hamelumuni saha rudinuai. Tagamud dui bui mabaik kita holak si Yesus ay sayadong do rupani naso manahan di parsahitoni madok dangadong Tuhani gabininna ay dakku boto yang na pigahali tang aku perdidaw manak pigahali tang aku ruas tim dua kalen na asing alay dang melumaw sa hatunuaing nin bui may ala ni hagaleon ni haporsiaw daktar tahasa nahaciti di perjalanan minggu. Jalaino na yang disulikit dihita di pesta perjulon. Mulu masa na songoni doho akabarita na binaritahon nakingani. Tagamud do sumurut hita sianibana. Manang hot do hapor siaota rudi saliling-diling na manang hape na masa di perjalanan minggu tahun. Mulubui ta saksihon biadupan di dewata sitong mahita nak pinaluan di Yesus na betul-betul porsea pabua hola di ibana Yesus si paluaido na tuk paluah kita siaragam ni hamaolon di ngulu portibion jala na mangalehon hanguluan na manoktong rudi saliling-diling na diakanahot marhapursiao di ibana. Hurian itu hatta berita nauli di pestata sadarion pahoton haporsiauta asahot hita makaposi makaporsiai babua Yesus nata pestahon di sadarion ima Yesus si palua hita na manganahot tordita jalan na mangalehon anguluan na manoktong rudi saling-liling na dihita. Amin matang yang mahita. Tuhan di batama nami na marhabangsa di Banua Gijang di bagasalas ni roha dohami di pesta Natal sadarion makilalahon sude denggab basam dohot holongmu asini roham na pinatongot-tongommu tunggulu nami marhiti hatam na sunbadiai disulikit hodo rohanami di pesta nami sadarion nunga olat ni dia hapor siaon nami makaposiho di sadok perjalanan ninggulu nami ay disudetikki sai masa do ujian diaka na porsea diho jala saha rudio baso buidu masai di perjalanan ninggulu nami mulu aka asup-asup dang jupang nami di pertikianon laho makutur haporsiaon nami alai na uborat siani buido nuaik tarida di perjalanan ninggulu nami buido ala hari buron nadong di tanoon gabi hutinggal hok kami ho buido ala niaka kemajuan teknologi na masa di pertikianon lam holang hami sian ho manang macegudang do na di portibio mangilayla hami asa unang marsihohot makaposiho di sadok perjalanan ninggulu nami alani Tuhan di pesta nami sedarion rohami mangido asini roham asa manoktok ko madungani hami mangalihuggugo di hami asa unang tarilayla portibiok kami lahu maninggal hokko alay marpada kami di pesta nami sedarion pabuah ho Yesus na tubuh di Bethlehem na paluah hok kami siya gabolisop ni hamatiani uhud na mangalehon hanguluan na manoktong rudi saling liling na diakanahot makaporsiay hok alani Tuhan dinaro kami marsob batu rupamu na sunbadiai di Natal na perjuloon
sejalo matangiang pamujon nami di pesta nami sedarion. Laos pahoton hapur syaon nami maniupho di sadok perdalanan ninggulu nami. Padame pasonang maruhan isudi ruas ni Huriam nama dapat toko di bagas jorom sedarion. Padame pasonang nang rohana sida dinamulak sia jorom nabadion mabuan silua narga sian hatam nasun badiai nagabi bohal ni partodion nami banun nami may tutongan ibagas nami bi jalaima padame pasonang rohanami disudi partikian na hubulus sami disudi ruas ni Huriam sia danak sahar runa magudang rudina lansia saya manok tong maho Tuhan mamasu-masu ngulu nami arian doho borngin. Jala dia karuas ni Huriam na di bagasa parsahiton naung lilik pay may mahon hamalumos syako saya patupa may asa marhitei marpanidangion na sida pabuwa syakodo haroroan ni hamalumon. Dia kekeluarga na pay may mahon urat na tugu sa ilehon Tuhan asagoklas ni rohana sida lau memuji pasangap ho di tonga-tonga ni akka keluarga na sida bi dia kaya na komu na poso bulung nok tikina marhasohotan sai patudu sirokap mitordina sida na sahapor siao dohot hami asarapa mitoktong memuji pasangap ho di ari-ari ni ngulu nami jalamat cegudang dope Tuhan na naik pangidon nami tuarupam munasun badiai di pesta sedarion. Alai di hapur serohanami do jumolo ho maboto aka ahan arikot dinggulu nami. Alani Tuhan saya patupa may hubbar tulomoni roham. Jalase sama Tuhan aka dusa pangalausion nami asa tamahami nagabi hasahatan ni pasu-pasu. Atok tangihom mahami Tuhan olad di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tajakum mahatani debata marede mahita laos tapasaha ma piliat tanau muli tuhara jaun di debata.
mahita jongjong. Koma pilihan na tapapungon tuaduban ni debata tapau dukbe marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut sileo-leo nadenggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti, asahu para siak kami pilihanon, pati bulo na rajaommu di tonga-tonga ni huriam, doho di Portibion. Buhay maruhanami marhite ite tordim, asalam utadahami godang ni sileho-lehomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehomi tondinori pamataku osado hostohoki todisalu ataku Ali Tuhan debata na toktong na somarmula na somarpasohotan. Upuji hami maho ala saut sudetahim, nauk sinakakmu adorang somarujah dope hasyanganon. Dak tarabat sibolis sakakmu, dak sudat tahim nabadiai dibahid dosa nami, ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani. Ibaheni mauliate marohanami tuho, ala nauk saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami. Asambalua hami siad dosa, hamatean dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahod dosa. Ope sayasi maroham di hami, togihom mahami tu anakmu. Sabay mahami gabe si luam tu ibana, asa upa ni halojaon na hami, ala na tinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sa sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaommu, dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluho kami perdusa. Sa sungguli maaka perhalado di huriam, mamarita hubbarita na uli tu saluhut halak, nauk patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sa ilehom mapitu nauk kap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sa rajai masaluhut raja, dohot akka suruan na, asa diboto na sida naung dilehoko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na. Sa ilehok gogo tuwaka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targugot. Sa itatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sa isodangi jala pasu-pasu hami sude, akka na magudang rodi danak dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang,
Saya binar badia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya sauk malomoni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Leo matu hami sedarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Banguluk kita satokin baru tu ulaun nabadia. Sudi hami perdita dohot sudi perhaladu nang namarhubas di minggu madogoton pasahat tot tuhita saluhutna selamat hari Natal madihita. Tapai mama satokin laho masuk tu ulaun nabadia. Dia kadamang do dainang ruas nehuria na hinaulongan mangaso majohita 15 menit hudul mahita di inganat tabi ngoli atema. Oh dapat bang. Apa bang? Bubur ya bang? Bubur kan? Bubur kan? Mahal banget. Bubur kan? Ada yang bawa catokan nggak catokan? Siapa? Catokan? Winda. Winda emang punya catokan? Kemarin dia bilang ke gue minta bawa. Bawa dia. Oh di sini tapi. Oh iya. Makasih ya. Yuk, duduk mas. Bubur ya bang? Bubur kan? Ayo kata bang jual bubur.
Cik. Satabi madita mangite tiak kada danak naso malua dope dang boy dope ma ulaun nabadia jadi bu asa tutoruma akan nasuboi ulaun nabadia asa siat tidak tikijang selamat datang. Parjolo selamat Natal ma di hita salukna manginang na paduahon dung sidung marona badia hita melonaing marpoto hita mangido kami unang satu altar. Mohon pengertian na. Altari inganan pakubasion tutuhata. Jadi mau marpoto hamu di Toroma. Unang satu gijang. Jadi nabodari pe huber kami hiradang tongabe altar tahun. Sudah manumpuk di son. Jadi ido pola hulep kami hatorang atu hita sudena setabiat ya manginang asa hita pe mengatusi inganan langgatan altari mulmar foto di somma. Boy do tarida pohon terangi, ate, iya, mulai ate mak diperhatiata, horas. Selesai. Diamu amanami nanami na hinaulungan upa buahami aka
na marulan badia akan naong makatidak ko na pursiyaon. Udul mahita ganup di parhundulata. Ano pe inang marputo inang naipudi nang masuk na mahita. Tapasaw nang maruhata martangyang mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji tuata marede mahita. Yesus namamu salah dosa diportibio bangun amin. Yesus namamu salah dosa diportibio Yesus namamu sa dosa diportibio sai pasona amin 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 amin. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut roha, ima mangaramuti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong, ama nami na di banwa gijang, asi roham, topot mahami na pungu dison, andorang hupangan hami anon parpadanan na badiai, le homatodi parbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapur siaon na mangulu di hami, asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, na makokop hami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapur siaon na mangului, sai taiti roha nami, asalam malungun hami, tuban wagijang, asa sai masihol hami, pai mai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akka nang pinarmahol ni debata. Ita sakapi nuaing mangaton parpadan na badiai. Dibaheni ta timbang majumolo manang natau hita marlon na badia. Asa unang hona uhum manang isesian hitaon. Ay holan na unduk roha jalan na manol soli rohana ala ni pambayanan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsia dihasesaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tahu mangaton parpadanan na badiai. Alai aka na dohot marulan badia, unang be diului sibolis. Unang be didadati mardosa, tung padau hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Nang mate jala nang mulak mangulu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiai. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabe jala alusi hamu masuk kusukunon jongjong mahamu saluhutna. Parjolo di parhatutu roham do halak pardo sahosian hatutubum. Dohot ala ni pangalosion ni dipatik ni dibata
molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak do roham ala ni dosam, jala dipangido roham, naing malua hon waing sian dosam, molo naung songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humok kepo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggota pun sian roham late ni roha, dot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak, namangarsai ho, jalana olo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, sesaan ni debata sudi dosam, molo songoni roham dogma olo. Atong tapa unduk bema rohata jala tatopotima sude dosata iut tetamuma tangyangon di bagasan rohamuna bi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang duhami. Ay jot ulau si hami patikmu. Tamado na uhummu hami nuaing dohot sugut molo balosonmu tuhami hombar tu pambayanan nami i alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humok kopami ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham di hami sai jaluma hami sai sesama sude dosa nami jala lehon todi parbadia tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa do mangulahon na hombar tulomo ni roham saliling di tanu odo pehami amin. Hudur mahamu atong hamu akan namanopoti dosa muna jala nama huas jasin rohani debata saya sama Tuhamu nahina porsio muna mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuamu pos marohamuna nunga sesa salu dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dohot anakna dohot todi parbadia amin. Alia manamina di bana kincang saya pinarbadia magoar musai rumah raja musai sab molomon roham di potong songon di bana kincang lema Tuhami sadaron hang lua siapa hari sesa marus nami songon panisa nami di dosa ni ngona mardosa Tuhami unak kami tujuan tu pangujunan palua mami sian pangago ai hodo na punah raja dot hagugon rode sangapun saliling nililingna amin. Atong marede mahita Yesus Kristus do sagu-sagu porong ini uju tarjehe ibana di dok mamuliate dungi di ponggolima di parle homa tuaka sisiana uhud ma di dok jalo hamu ma jalapangan ma dagi kudoinan di lehon tuhamatian umoko kamu bahen hamu ma songoni bahen parningotan muna di aku dungi dibuat ma panginumani di dok ma mauliate dungi di dok ma tunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon
padan nai baru mau marhite-hite mudarbu nani useo dumoko pamu bain hasesa ni dosa sai bahen hamu masongoni bain parningotan muna diahu atong romahamu nungarade sude ida jala dai hamuma dengan basa ni di bata. Tulus
Yesus,
Kita tutup ma parpungota jongjong mahita. Mari dia mahita siang buku ini nomor ayat sia. Puji ma Tuhan debata aleton niku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleton niku. Jala unang tung halupa hondengga ni basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akas sahit sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho denggan basa do asini roha. Para si roha jala pardengan basa do Tuhan debata. Lambat tarimas jala para siroha godang dang dibahen tuhita na hombar tu dosata jala dang dibaloson tuhita na hombar tu hajahatota songon asini rohani ama-ama tu aka anakonna do asini rohani Tuhan debata diaka na makabiari ibana nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohana itu hita dina mate Kristus umokop hita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggawe parpitoran hita inorhon ni mudarnai dibaheni sai pujioku ni pamangaku dohot rohaku do nasa pambahenaku do Tuhan debata olak neon rodi saliling ni lelengna rak mahita mangintang yang alia manami dan penegija saya rumah harjo sesaat malam rohani lema Tuhan misalnya hongga siapari sesa masunami soal senam di dosa nomor dosa Tuhan una kami tukin pangjun aduh mami sempang di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho jala di sodakon ma buhina tuho jala di pasaro madameta na tutondim amin. Selamat Hari Natal Manita. Jadi romahamu ruas disemahami rade majalak kamuna.